Dawtmi u le nau hna, Pathian nih damnak an pek hna, a kan pek. Keimah zong thlapa thlaruk ti awk si cang tu hi damlomi dirhmun ah ka dir i mi vialte nih vawlei killi in thla nan ka campiaknak le keimah ka pumpak zong Pathian sinah dedicate kai tuahnak cungah thlarau nih rianṭuan i nikhat hnu nikhat hi cu ka dam ngaingai tiah ka ruah. Asinain ka pum chungah zawtnak a um lo kan ti zongah hin ka operation in kan tuah ahhin kan kum a upat cang caah maw si hnga? Khi biabiak te hna cu kanmah he operation kan i tuah ṭi le a thawh hmanh an tho kho lo lio ke ka tho kho cang ti awk tluk hmanh hi ka si. Kei cu atu hin amah ning peng in ka um le ti tlai lo tlai lo mi le bang hin cun saupi ka dir kho lo. Zeicahtiah ka tha hi a der ngaingai cu ti cun a um le ka tha ha mot le zeitindah ka um hnga ka ti. Doctor sin zong cu kan kal peng. Doctor zong nih thanuamnak zong a kan chimh, si zong an ka pek, a phunphun ka ding ko nain i ka cak tuk lo. Le mah caah cun ka hmai cu panh ko, thinlung zong nuam ko. I ka khan kha khan hmailei ah Pathian nih hin hi ti vial zong hi na cahmi siseh ti zong ah a ka ti khawhmi si ti kha Bawipa rianṭuannak kha zakhat ah zakhat ka zumh ve tikah hin aho paoh vawlei cungah hin ruahnak pahnih bak lawng he um le optimistic timi le pessimistic timi. Optimistic timi cu zei thil paoh he a chiatnak lila te hmuh peng. Pessimistic timi cu zei paoh hi a ṭhatnak lawng te hmuh peng timi hi um le atu hi kan nunnak zong thla dem lei kan panh tikah maw si hnga, minung kan nunnak zong hi ṭhatnak lawng tein ka hmu. Mi pumpak pakhat cio zong hi nan ṭhatnak lawng tein ka hmu, nan i dawhnak lawng tein ka hmu. Tuzing zong ka ngaknu tlangval nih hla nan remh tikah nan i dawh kho tuk. Hla nan va sak lo ah khan cun nan i dawh lo men kho ko. Sinain hla nan remh tikah tlangval zong khan nan i dawh tuk. Nungak zong nan i dawh tuk. Cun i kai pummi zong hi keimah ka mit hmuh ahcun Pathian biakinn thiang chung rat hi cu nunnak ah a sunlawi bikmi point a si tiah ka ruahmi si le le cucaah cun biakinn thiang a rami vialte hi a dawh zong nan i dawh. Pathian fa nan si ti kha lang le cucu ka ruah tikah hin thil hi a sualnak le lawng te zong hin ruahnak ka nei ti lo i a ṭha le lawng in Pathian a ka hmuhter. Keimah ka pumpak ah Pathian sin i conglawmhnak ka neihmi puan cem pakhat zong hi Dallas photo dah hin kum 25, kum 26 ka um cang. Kan nih cu sifak tuk i rami kan si, motorka zong hi a ṭhami zong kan rak i cit kho bal lo. A chia te a kal kho men cek si. Cu a kal kho men cek mi cu atu bantuk zong ah hin bu pakhat lawng zong kan um lo le Dallas Fort Worth vialte hi kan rak zoh. Appointment kan rak kal. Fort Worth ah appointment kan kal, Louisville appointment kan kal. Highway lawng tein kal a si. Kan motor ka hmanmi cu chia te. Chia taktak mi lawng te si. Cucu zeitindah a rak rawk hnga lo. Accident zong kan hmuh hnga lo. Kum khat lawng zong a si lo. Kum 20 chung. Atu nai te taktak ti lawng hin Louisville te hna hi ka kal kho ti lo le cucu si le. Kha bak amak taktak le kha Pathian rianṭuannak keimah lawng zong si lo, a dang vialte zong nan si. Bawipa nih a kan huhphenh ning kha zan ka i ah zong ah hin ka mang zong ah ka thinlung ah a chim zong hin ka chim cawk lo. Le cucaah cun nan dihlak sinah tuzing zong hin khua, khua ka ruah i ka chim duhmi cu kan nunnak ah hin Pathian bia in fim i chimh le Pathian bia in thazaang i pek hi sunglawi bikmi si. Vawleicung chaw le va zei bantuk hmanh in in ṭhen kho hna si law a ngaingai ka ti si cun chaw le va ṭhenmi hmun lo. Pathian zumhnak i ṭhen i Pathian rianṭuannak kongah thazaang i pekmi cu nunnak ah sunglawi bikmi si ko. Le cucaah cun cu a rian zong cu atu ka kum hi zat tiang hi atu kum 50 ti awk si le lakha pek bak in nunnak pek bak in nunnak thap bak in ka ṭuan le a ka ṭuanmi chung zong ah hin a kenkip ah ka ṭuan, ka vak, kual zong kan tlawng. Sekam pakhat zong hi ngaihchihnak ka nei lo. Kha deuh kha ka tlolh timi zong hi ka nei lo. Bawipa Jesuh Khrih ka ton tik zong ah hin chirnak ka nei bak lai lo tiah ka ruah. Cutluk cun ka pum kai pe. Pastor ka ṭuan lio zongah, secretary ka ṭuan lio zongah, cun a dangdang miphun le ram ca rian ka ṭuannak zongah khi daithlang in ka umnak thei lo bak hin nihin tiang hi ka si cang. Sana tu cu ka ti kho ve ti lo le. Ah hihi ka ti khawh ve lo tik ah hin Pathian zong hi mawhchiat ding a si lo. Bawipa hnatlaknak a si tiin ka ruah le tuzing zong ah hin nan sin i chim ka duhmi hi keimah caah cun biasung lawi ngai a si tiah ka ruah. Le cu ahcun tlang kan tarmi tukum i kan tarmi hi Bawipa fialmi rian ti si. Hi Bawipa fialmi rian timi lak ah hin tuzing ah hin nan nunnak ah a theipar i lak cio law nan nunnak a cang seh ti ka duhmi cu Bawipa herhmi si hi Bawipa a herhmi na si hi ka si hi thluachuah vialte lakah a ngan bikmi si. Lununnak hi thluachuah a si lo, ngandamnak hi thluachuah theng si lo, rumnak zong hi thluachuah an si lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih an herhmi na si hi Bawipa thluachuah lakah a ngan bikmi si. Cucu tuzing ah hin caan tawite caan ka neihmi chungah vun langhter ka duh. Bible carel kan tlangval pa nih khan a rel. Isaiah 62, Exodus 35 29 a relmi ah Bawipa kan fialmi rian, Bawipa rian kan nih kan nunnak kan ngeihmi dihlak ah kan ṭuan dingmi rian ti kha tawi nawn te khan a van langhter le nanmah hika lemen a ṭhumi vialte zong nih hin Bawipa nih hin zeidah kei a ka fial, Bawipa nih hin kei hi zeidah tuah seh ti a ka duh ti kha nanmah nan thinlung chung a chuak cio lai i pakhat cio tal cu um la. Le mah kha caah khan Bawipa nih an herh, Bawipa nih a ka herh ti i hngal le kha rian ṭuan kha rian vialte lakah rian sunglawi bik si, thluachuah ngan bik a si ti kha von langhter i von fianter ka duh. Cucaah cun Bawipa nih a fialmi, a herhmi, a ka herh ti i ai hngal i Bawipa ah ai apmi hna cu Bawipa nih a ka herh ti, Bawipa nih a ka duh, ka ngeih ka chiah ka chawva hi Bawipa nih duh, ka thinlung hi Bawipa nih duh, ka ti khawhnak, ka thil ti khawhnak Bawipa nih a duh ti a hngal i Bawipa a cohlang i Bawipa a let i Bawipa nunnak ah ai thapmi hna cu atu nai Bible ca kan rel kha si. Ngakṭah na si ti lai lo, buangro na si ti lai lo, duhnungmi na si cang lai. Bawipa Pathian cu na va a si cang lai. Na va ti cu nu pawl hna nih hin i fian cem ding si. Na va ti hi. Na va ti cu Bible i umtuning le minung kan nunphung umtuning cu nu le va kan si tikah hin nu nan nunnak dihlak hi atu chan ah cun women liberation ti an chuahpi le nu le pa kan i khat dih ko an ti a si lo. Bible rim ai rak i khat lo. Ai khah lo caah khan na va ka si ti, ka va na si ti cu ka nunnak a ka zohkhenhtu ding ti si. Nu vialte tuzing ah nan fian cia ko buah ka va si timi nih hin cun na nunnak ka zohkhenh ding si. Na nunnak kha 100% zohtu kha si. Atu nai Bible ca relmi ah khan a van ti le mah hi ah hin Solomon nih fiang khun in a hngalh caah Solomon ka van langhter ta lai. Vawlei cungah hin min zong hi biapi. Solomon kong ka van chim lan ah min kong van langhter ta lai i Pathian nih Eden dum ah minung a ser. Cu Pathian nih creation story kan zoh tikah Pathian nih Eden dum ah minung a ser hi kum dah si hnga? BC kum 4000 hrawng ah khan atu Bible ca sining ah hin an dot khawh chungmi an dot tikah BC kum 4000 ah Eden dum ah Pathian nih minung ser. Atu hi kum 2000 si le vawlei hi kanmah Bible a zummi caah cun conservative kan caah cun Pathian sermi si kum 6000 vawlei hi si. Sinain evolution theory te hna zum min caah cun keimah chim hau lo in ka cathiam mi vialte nih nan theih dih cu tluk zeitluk dah sau ti cu chim awk ṭha lo. A sau ngaingai. Le kha khan ai clash mi thil tampi um le kha kha cu kan um ko seh. Pathian nih vawlei ser tikah Adam a sak. Adam cu mipa, a nupi cu Eve. kha an min he i lo ding in a sak hna. An nunnak kha a si. Cun kan van langhter duh rihmi ahcun Pathian kan zumh ti hnu zong ah hin hika nan nan policy si ka hngal lo. Nan dihlak te hi nihin ah nupi thi rih lomi hna nan um lai. Va nei rih lomi zong nan um lai. Nanmah ah zong ah hin innchungkhar usawng hmuh tuah pengmi zong nan um lai. Mi min sak an in fialmi hna zong nan um lai. Nan sak tikah zeitindah nan sak? Kan Laimi nih cun Pathian kan rak theih hlan ahcun min kan sak tikah hin kanmah ṭhawnnak langhnak, kanmah thil ti khawhnak langhnak, kanmah sining langhternak min sak ah a rak hman si. Le cucaah cun min an sak tikah hin hrangkap an timi cu sakap pa, Lianci an timi cu bawi phun a simi. Le keimah zong hi ka min hi ka pa nih a rak ka sakmi te hi ngun awi si le a hmanh zong ka thleng duh lo, David zong ka chap duh lo, Nathan zong ka chap duh lo, Johan zong ka chap duh lo. Zeicah ka pa nih a rak ka sakmi min te kha um ko seh, ka thih tiang ah thlan khuri duh pi ko ning ka ti. Le ka pa he ralkap si le ralkap a ṭuan ah minthang ngaimi pakhat amah tak a cawk a si ve le Zebedar zong a hmu. Kanmah Thantlang mi atu i ṭha uk pa kan timi hi ka pa he ralkap tla ti min si. Thantlang zong ah khuahlun ah innpa kan si. Cu ṭha uk pa le keimah kan chuah cu zingzan ah hin kan chuak ṭi rua. Le a kawipa nih cun ka pa i a hawipa nih cun kan innpa pa nih cun a fapa min ah cun ralkap ah minthang ngai in ral an tuk tikah khan hrang or a sak. Ka pa nih a ka chimhmi ah cun na min hi hrang or sak ve kan duh nain British Second World War ah a hrangmi vialte ka rak or i ka rak doh hna le cu bak cu ka rak ruat nain vei nih hrang or timi khai ka tufa zong um la le a sak cang le cu ahcun nang cu ah sui le ngun a tawng bal lomi ka si i England cozah thawng in ralbawi hna ka van si ve i ka tongh ve hi ngun awi kan sak seh ti le atu hi ka min hi ngun awi si le a ngai cu Pathian min cai tel tuk lo. Sinain keimah khan a ra ve tikah min sak timi kha atu chun i ka van pom ve ning ahcun mi min kan sak tikah zumtu paohpaoh cu Adam an sak, Eve an sak, Abraham an sak, kha khan an min kha sullam an ei dih. Pathian an hloinak lawng te si dih. Jakob cu Israel ti a min an thlen tik zongah nang cu Pathian zong na paih, nang cu minung zong na paih, na tei hlan lo paoh lungdong lo in na pai ti kha a langhter le hi min kan i sak tik zongah hin aw mi nih min an sak mi zongah hin Pathian hloinak ai tel lomi min sak hi cu vawlei min sak si. Khakha cu pessimistic le optimistic kan um ka ti bantukin keimah lehkhan ning a ti lomi nan ca cun a har ngai la. Keimah ve bantuk nan si ahcun atu zongah America kan phale kan fale nih min nan sak an kan fial. Van Ceu Lian le Nupi Ngun Vang nih ka tu lan si le ka far si. Mi fan nei lo min nan sak an ti. Ephraim van dawt bik ka ti. Ephraim timi cu Joseph nih a fa a sakmi si. Bawipa Pathian nih hin pemnak ram ka pemnak ah ka umpi le cu Pathian cu a zumh zong ka zumh chin lengmang lai i cu Pathian le ngan sunparnak a hngalh zong a hngalh chin lengmang lai ti hi ka sak. Thathawn le nupi nih Thathawn cu ka farfa si le ka pu min kan sak ve an ti le Sifra ka sak nu sin ti. Sifra cu Bible cauk chung Israel mi vialte Pharaoh nih thah dih ding timi si i nurse si le Pharaoh i thah fialmi nurse si ko nain that lo in an nunnak tu kha rak zuah si. Le kha idea kha ka pom ning si si le ka fale min zong hi keimah nih ka sak viar hna le an min ning atu tiang cu an min ning zong an kal pah ko tiah ka ruah. Monica hna ka sakmi cu zumtu taktak Augustine a nu hei ti bantuk ka fale min ah mah kha keimah zong hi ka sak hna. Le mi le mi min an i sakmi ka zoh tik zong ah hin ka tuak tawnmi ahcun kan hawipa Khrihfa upa Thantlang ah kan ṭuanṭimi cacawng ṭi zong mi kan si, Khrihfa upa zong si, a fanu nei le a fanu cu India ram i cu lio i min timi min thang, vawlei cung min min thang Sonia, a fanu min cun Sonia sak. Thlacamnak an tuah le pastor fa hna si, Khrihfa upa hna si, vawlei cung min timi min thang min na fa min na sak cu Khrihfa upa zong nih phuak ka ti. Le kei lai ka idea ka chim duhmi cu pessimistic timi a um, optimistic timi um le ti kaldar ah khan um le zumtu hna nih cun min an i sak zongah Bible min an i sak. Atu hi Laimi hi kan tuanbia ka zoh tikah vawlei kin li kan huap. Media chan a hong si le nizan ah khan Denmark ah kan naunu pakhat a thi le a fanu le fapa min an van chim tikah Esther le Luke le ti mi lawng Bible min lawng te sak. Australia ah leitak nu thi fawn le a ruak cungah bia an chimmi cu a fale pathum an min cu Bible min lawng te si. Keimah le keimah kha ka ngaih i ka zoh i ka zoh i hin kai lunghmuih tuk. Pessimistic ti ka si ka ti chain Laimi hi aw kan biakmi Pathian nih lei ah hin kan pum hi kan rak i pe hrim ti hi cu zong cun a lang. Hi ka hin nanmah cio ah khan tuzing i ka chimmi hi a theih tikah keimah ti ning a si lomi nih khan cun nan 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 hna lut kho lai lo ta fiang. A si ve na a lut ve lomi nih khan nan nan tuak awk ding cu um. Le kei cu atu zong an mi nih min an ka sak ahcun Bible min Bible he pehtlaimi Pathian len ngan sunparnak hleinak a si lai. Nannih nan dihlak te fa ngaknu hna tlangval hna fa na nei ah nang na fa min saknak ding ah zeitindah na ruahnak um? Hika Khrihfa upa te mi min pazat nan sak cang. Nanmah dih te na fapa zei zei min dah na sak? An liam cang ka pi le ka pu he zong mithi khua um cang le kan i hmaichiatnak cu kei cu min cu Bible min a si lo mi ka duh lo ka ti. Cucu fiang te mi zei paoh sin hin ka rak chim zungzal. Le tu chun zong ah hin nan dihlak te sin a lang ka duhmi cu Solomon kong hi van langhter ta ka duh. Solomon hi Pathian nih a thimmi Pathian nih auhmi si le baka ah khan Samuel a ngan chapter Samuel pahnihnak a ngan 12 24 ahcun David nih a nupi Bathsheba kha a thianhlim tikah hi zawn zong hi a thianhlim tikah timi hmanh hi nai pakhat sermon ding in a um. Kaka cu um ko seh. A nupi Bathsheba cu a thianhlim tikah immunity clear clean si tikah a ihpi i fapa an ngeih. Cu an fapa min cu Solomon an sak. Solomon ti cu peace, hi vawlei ah daihnak um ko seh, daihnak tinak a si. Asinain Pathian nih khan Solomon an sakmi min kha ai relh lo le profet Nathan sinah Pathian nih idea pek. Pathian thlarau nih Nathan a chimhmi cu David hi va kal law a fapa min i ho ka ti cu Solomon a sakmi hi Zedidah tiah sak seh a ti. Le cun Solomon a min cu Solomon si Solomon kan auh. Asinain Pathian nih thlarau rianṭuannak a ra i na profet Nathan nih a va kal a va sak ṭhan tikah Zedidah ti sak. Zedidah timi cu the beloved of the Lord. Bawipa Pathian nih a dawtmi ti khi si. Bawipa Pathian dawtmi fa tinak khi a si. Le hika hin sau tuk zong si lo a tawinak te van chim ta ka duhmi cu hi ah hin Zedidah ti cu amah Hebrew holh salai cu kha anmah holh an fiannak cun the beloved of the Lord, Bawipa Pathian dawtmi tinak si. Le Solomon kha hong ṭhang ve le Pathian cu a duh ve taktak. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian ti ning hrim in a kal. Siangpahrang ah na si lai an von ti tikah hin Solomon cu siangpahrang a von ṭuan zong ah hin amah hlan ah siangpahrang zong an ṭuan ko nan Solomon tuah ning a tuah min um lo. Anih cu Jerusalem khua ah a pa nih David khualipi ti mi na uk cang caah cu uk ding a si. Sinain a duh lo. Solomon nih ai thawhmi cu Jerusalem khua zongah khuasa loin Jerusalem in nikhat kal Gibeon an timi ah hin Israel mi nih Pathian an biaknak hmun a um le cuka cun Gibeon ah cun Solomon a kal. Solomon nih cun siangpahrang ka ṭuan lai caah ṭuan khawhnak power a ka petu ding hi a um lo a um lo si kho lo ti. Ka ṭuan khawhnak kha ca zong a fim a ka chimtu um lo mi a si kho lo a ti. Le kha khan Solomon nih cun Gibeon a kal le Gibeon ah cun Bawipa a thangṭhat le Caw pakul, na pakul, sia pakul a tha la chun ni tlak. A khuami hna he cun Pathian an bia le Pathian an thangṭhat le an lam le an kui le buh le sa an ei. An ei dih in zan ah an it. Kha chun ah Solomon nih Pathian a thangṭhatnak le Pathian a biaknak le Pathian sinah a thinlung dihlak apnak kha Pathian nih a rak theih. Hallelujah. Pathian nih a rak theih le zan ah cun Solomon van ih ko lio ah cun Pathian Solomon sinah cun a ihnak khan ah cun a mang ai lang. Tu chun i chun i tlak na miphun he sa nan thah nan ka conglawmh kha ka lawm tuk. Na duhmi kong ka hal. Ask me what you want. Na duhmi hong ka hal kan pek lai a ti. Solomon nih mah khan Pathian nih a ruahnak ah rumnak hong ka pe, thil ti khawhnak ka pe, ṭhawnnak hong ka pe a ti rua lai tiah a ruah. Sinain Solomon cu Zedidah a min hrim ah khan Pathian dawtmi fa, Pathian duhmi pa ti kha a rak si cang tikah khan min zong i rak sak kha tuchun i ka chimmi hi min zong ai naw kan min ah hin maw Johan hna a sakmi cu Johan si ko la. Iskariot nih sak ve lo le si ko la. Lian Ci timi ai sakmi hna nih cun vawlei cung cu nan lian le lai na ngai cu Joe Biden uknak cu nan uk le lam la lo. Sihmanhsehlaw Bible min a sakmi a si tikah Jedidah timi Solomon cu Pathian nih fim a chimh le kha tuzan ah hin na duhmi hong ka hal ti. Solomon nih cun a van lehmi cu Bawipa rumnak kan hal lo, chaw le va kan hal lo, ṭhawnnak zong kan hal lo, dawhnak zong kan hal lo. Na mi Israel mi hna na uk ta lai na ka ti caah hi ka miphun Israel uk khawhnak ca ding i a herh na timi hong ka pe. Hallelujah. Fim taktak si. A khen taktak ka si. Pathian lung a tongmi si. Pathian nih a ka herh ti kha Solomon nih a theih. Pathian nih hman a ka duh ti kha Solomon nih theih. Pathian ta ka si ti kha Solomon nih a theih le Zedidah nih khan Pathian sinah a lehmi cu fimnak kan hal ti le Solomon na fim hrimhrim fimnak zong kan pek. Na hal lomi ṭung minung nih hal awk a simi rumnak le lianngannak le sunparnak le chaw le va zong kan pek. Hallelujah. Kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Bawipa cu aw a hal i na hal a hau lo. Na thinlung kha, na ruahnak kha, na thlarau kha Bawipa ap ko. Solomon nih cun Bawipa lungton khawhnak, Bawipa he i peh khawhnak ah a tuahmi si le kha kha a si. Ba kha thaizing kha hika zawn hin a ṭialmi cu Solomon nih cun Solomon wake up. Mah kha thaizing zingka Solomon a van i ṭhang. A van i ṭhang le amah zong nih Bawipa lung a tonmi ai hngal. Amah zong ai lunghmuih. Le cucaah cun zahan i Gibeon i Bawipa chun ni tlak caw pakul na pakul ka thah i kan thangṭhat i rawl kan i dangh i kan lam i kan kui i Pathian kan biaknak a sang deuhmi in Pathian ka biak rih lai a ti le Jerusalem ah cu lio ah cun Solomon chan ah hin Israel ram ah hin minung tingriat le thong sawm nga an um an ti. Solomon chan lio ah minung tingriat le thong sawm nga Israel ram a ummi hna vialte cu vei nih Solomon nih siangpahrang ka ṭuan lai caah te atu i thlacamnak nau thlacamnak kan ti phun kan tuahmi khi Solomon nih tuah sawh Bible ah um dih. Tuchun ah sau tuk chim kha kai tim lo la point kha pessimistic optimistic kan hmuh ning Bible hmuh ning zumtu dirhmun zum lotu dirhmun ngeih le chiah dirhmun mirum mi dirhmun kha ka langhter duhnak kha an si caah Solomon nih cun hi tluk in ka hal lomi bak a ka pemi a ṭha bik cu thangṭhat lo in ka um kho lo ti le a thaizing kha Gibeon cun a mithi he le lang he a handbag ai phorh le Jerusalem ah an hong kir. Jerusalem ah cun Solomon nih zarkar khat chung siangpahrang a hmuhnak thlacamnak puai cu tuah ti um. Ka chimmi hi Bible bia lawng te si. Solomon nih thlacamnak a tuah rih le Solomon nih Israel ram ah miphun kum 40 a uk hna tik zong hin uk khawh bik si. Ṭha taktak in a uk. Dawtmi u le nau hna, tuchun i kan dihlak kan i ruahṭi ding i ka chimmi chung ah hin Pathian he kan i pehtlaihnak hi Pathian he kan i senghnak hi khettah a si lo. A dong ti lo dingmi si. I vawlei cungah mifim bik an timi Solomon cu Satan nih a tukforh i a hnu ahcun nupi thongkhat a nei. Mi ṭhalo ah ai cang. Le cu ahcun Solomon kini hi kan zulh dingmi um kan zulh lo dingmi hrim rak zong rak ve. Le kha caah khan hika hin Pathian nih a rak ti mi ahcun ti Exodus a ngan pakul a me pali panga ah Pathian nih a chimmi cu zei siasal hmanh nan bia la lo. Pathian nih a chimmi cu zei siasal hmanh nan bia la lo. Siasal kan ti tikah hin a ngaingai kan ti cun siasal kan timi hi Pathian duh lonak a simi thil tuah paoh kha siasal si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian a duh lonak zulh paoh kha pakhat te na va tuah zong kha siasal a si. Le cucaah cun Solomon sin i a chim hlan ah Bible Genesis Exodus a hme pakul chapter pakul ah a rak chim cangmi cu Pathian nih hin keimah a ka dawtu cu chan thong khat tiang hmanh ka dawt hna lai a ti. Bible bia bak aw thil mak taktak khi si aw. Kan nih kan ruahnak ahcun chan khat te lawng keimah chan lawng ah ka dawt lai tiah kan ruah. Nang na ruah ning ahcun na pa chan tiang lawng kha mirum innchungkhar kan si lai tiah nan ruah. Asilo zei Exodus pakul chung chimmi cu keimah a ka daw i keimah a ka duh i keimah he pehtlaihnak a nei i keimah cawnpiak ning in a nungmi hna cu chan thong khat tiang minung pakhat chan hmanh i ruah phanh lo 100 years chan khat hi a cheu nih cun 10 years a tuat min um a cheu mi nih cun 100 years a tuat min um nan tuat ning kha bai dang cio ko seh chan thong khat cu kum thong kul a tam tuk le cucaah cun vawlei hriam hram thawk vawlei dongh tiang hi keimah ka duh i keimah duh ning in a nung i keimah nih a min ka sak ning zong in a min ning na phur in nung mi paoh cu chan thong khat tiang ka zohkhenh hna lai te Pathian nih le cu tu hi tu chun ah hin rovi bia kan vui ti zong nan ti lai lo vui rovui kan vui ti zong a ti phu si nangmah chan lo ca zong Pathian i biak ding rak si lo kan fale ca zong a biak ding kan kan fale fa tiang khan a kal peng mi si mah kha khan a hme Exodus ngan pakul chungah khan a pe pahnih pathum pali ah van ti ṭhan rih mi cu kei cu Pathian iksik kei cu Pathian sual ka si Pathian nahchuak ka si ti kan Pathian hi aw a cheu nih cun keimah hna he ka nunnak ah hin biachim ne a zeimaw caan cu ka cian ngai lai na cian ngai nan ka ti Pathian he cian deuh cu aw a cian tak Pathian cu anih amah nih cun min zong ah kei cu jealousy God na chuahnak in a khatmi Pathian ka si tiah Exodus a ngan pakul a hme pahnih pathum ah tial ko cu le cucaah cun keimah ka ti ning a duh lo i kan hawl a zul lomi hna cu ka cawnpiak ning ai lak duh lomi hna cu chan thum chan li tiang dan ka tat bak hna ti ko cu hallelujah Bawipa dan tat timi zong hi aw zeitik hin dah kan tat lai kan hngal lo Bawipa dan tatnak na cungah tlung maw tlung lo kan hngal lo ve ah hin Laitang kan um lio ah khan Buddhist zumhnak Laimi kan zumhnak zong thil dik lo a tuahmi hna cu Pathian nih dan a tat hna ti cu kan zumh. Mah kha kha theology ah cun a hmaan lo an ti. Pathian nih kan sualnak ruangah hin thaizing ah a kan thah lai timi cu a um lo an ti. Le theology cu ka chimmi kha si lo le theology khai a cawngmi hna chim ning kha cu ka zul ve lo le si ve hmanh selaw Pathian nih dan a kan tat ko ti cu a zumh cu kan zumh ko. Le kha kha Buddhist zong nih hin biatak tein zumh. Kha lio ah khan aw Kalaymyo ah Nachawng ah Nachawng khua lak i a rum cemmi Dr. Hla Awng te khua si ruangah Nachawng cu kan kal lengmang le mah cu dami an ṭaih mi cu Hla Awng te inn kam si. Chawdawr rum bak an si Nachawng ah rum bik. Mah cu Nachawng i a rum bik dawr cu mifir nih dami an ṭaih. Dami an va ṭaih hna le mah kha lio ah khan sama ṭuanci nih a hmun zong cu a ka kalpi a ka piah i hiti hin dami an ṭaihnak hna ci le dami ah pathum pali nih khan ta pa lawng te si chun lai bak ah an chawdawr cu an luh hnawh hna innka an hrenh an innchungkhar cu an pi he an nu he an pa he panga paruk an um an dihlak an tlaih hna An kan phih hna, kan in thah hna lai ti pistol in an ṭang an rial hna. Ahohmanh kha an cawl kho lo. Nan dihlak te ṭuang ah na khuk bil u law ril u. An dihlak te an ril. Mah cu ahcun sama ṭuanci nih a ka chimmi cun an nu pitar te he an lak an innchungkhar lak ah um bik tar ve um rua. Cu tar te cu damia pawl nih cun nan cawl ahcun thah a lu a tungmi kan in kah hna lai an ti le an lu zong an tung ngam lo le mah cu ahcun tar pa tar nu te nih cun era ro wut le re no a ti. Cu bia zong cu zei biathli an theih hnga. Kawl holh theimi nan um lo. Wut le re a ti ti ko cu an pi nih cun an pi nih cun amah hi kan tuar awk si kan in awk si kan rak sual ruang si mi cung ah dik lonak rian kan tuannak ruang Pathian nih kan tat ti kha wut le re ti si so kan kawl holh e e te hna pawl kawl ram thang i keimah lak na thei deuh ko lai a ping palo hna nan va leh sil hnga wut le re ti cu hi hi kan tuarmi hi kanmah sual kha kan tuar asinain tu cu kan tuar cang caah kan thiang cang la ti khi idea si le kha kha tu chun ah langhter ka duhmi cu na chawng te bia ṭaih zong nih cun thil tampi ka ruah bal lomi thil a ka ruahter ka hngalh bal lomi a ka hngalhter le cu si cah cun hika hin Solomon nih Pathian lung a ton tikah Pathian nih cun chan thong khat tiang ka lung a ka tongmi keimah duhning a zulmi keimah he pehtlaimi hna cu thluachuah ka pek hna lai a ti si ve hmanh sehlaw Pathian nih a ti rihmi ahcun kei cu Pathian thik chia jealousy God ka si keimah duhning lo ummi cu chan thum tiang dan ka tat bak hna lai kha kha kawl holh i dami an ṭaihmi dawng nih an an nutar nu te nih wut le re kan sual man kan in in awk kan tlak tiah a timi bia kha dami a ṭaih a si ko nain kha bia kha biapi pa ngai si a ka ruahter peng kanmah zong hi nihin ah hin kan nung Pathian an hnatlak ahcun tu hnu kum tampi zong kan um kho ti hi ka zumh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian lung kan ton lo cu Pathian nih cun kan nunnak zeitik paoh a lak khawh ti zong hi ka zumh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuchun i hi thawngṭha theimi vialte zong nih hin Solomon cu Zedidah tiah min an sak. Le Solomon nih Zedidah ti an sak i amin amin van peh rihmi cu ti kha min ah khan ka van peh rihmi cu Solomon chan ahcun Hepzibah, Beulah. Israel kha Israel ram kha Beulah an ti. Jerusalem kha Hepzibah an ti. Hepzibah ti zong cu Pathian duhmi, Pathian thinlung tongmi, Pathian thinlung tong a si ti si. Atu ah ka tunu te Eunice nih faphir a neih hna in kum kum sa khan. Keimah nih sung ahcun nau neih ahcun ka umpi ve le. Nau neih hlan in ka pu faphir an si ti kha si le. Faphir an neih lai kha a unu le bang nih cun siang siang le bang nih cun ah faphir neih cu a zoh he har tuk le kan re te tuk la ti. Anih cu anih Eunice cu ah si ko seh voi voi khat ah pahnih pahnih kha pei pakhat ah kan zohkhenh le kan miak lehlam cu ti. A kei zong nih cun ka tunu te na chimmi ṭha ngai ka ti le. Nangmah nih ka pu amin na sak lai ah ka ti. Ah cuti hi cun van ṭhat si. Tu le fa kan si zong nan min ka sak la ti mi hi nanmah lung ah um lo cun ka duh lo ka ti. Le cu ah cun Van Ceu Lian le Ngun Vang nih Ephraim Van Dawt Bik ka sak ti lio zong hin an ka ti mi le cun Thla Thawn bang te nih Sipra ka sak lio zong hin ka ti ve mi ahcun kei cu nan fa min in ka sakter Bible min a si. Kha nan fa zong ka Bible nih a ti ning in a ṭhang ding mi si ti tiang ka zumh ka ti le. Acu Hepzibah Dawtpar, Beulah, Vanpar tiah ka sak hna. Atu he kelet kelet te an cawl le ni sathat lian ah kan hruaimi mi ning ani zan pum na hin Bible ca khi ka te khan thu la hong rel ve ka lung chung te hallelujah ka ti Hepzibah kuah ka ti Beulah kuah ka ti Zedidah Solomon cu Zedidah Bawipa the beloved of the Lord Bawipa dawtmi Bawipa a duhmi Bawipa nunnak ah a nungmi Bawipa tining a chungah a cakmi Bawipa tining nih influence a tuah a nunnak a tuahmi ti hi thil biapi tak a si. Le cucaah cun hi tuchun ah hin Hmailei zongah phungchim peng dingmi kan si le keimah zong nazi pakhat chung te hna phungchim timi hi a wrong tiah ka ruah le tawi deuh ka van chim lai ka van donghter lai. Hmailei kan peh peng lang kan chim lengmang ding si caah khan kannih hi Bawipa nih a herhmi si hi thluachuah vialte lak a sunglawi bik si. Kha Khrihfa upa kan hal hna lai. Atu lio ah hin Dallas Church ah minung 700 dengmang kan um le nanmah pali nih ka dawh Bawipa an herhmi hna nan si cu. Khakha a sullam na theih ahcun atu na um ning cu na um bal la lo. Na theih lo ruangah atu na um ning in na um kha si. Nu upa hna, Bawipa nih a herhmi si hi a biapi tuk. BY upa hna, Bawipa nih a herhmi si hi a herh tuk. Pathian rianṭuan hna, thluachuah vialte lakah hin ngandamnak hi thluachuah a si lo. Rumnak zong hi thluachuah a si lo. Bawipa herhmi si hi thluachuah a ngan bik si. Cucaah kei zong tuzing ah vawleicung theih in nan theih in chim ka duhmi cu Dala Chin Baptist Church ah pastor rian Pathian nih a ka ṭuantermi zong hi Bawipa nih a ka herh ti kha ka hngalh le Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka si khawh tawk cu chun it lo zan it lo thla ka cam ve. Sinain Bawipa lung ka ton lo cu kan Khrihfabu zong a rawk lai ti hin ka ruah. Bawipa lung ka ton ahcun ka Khrihfabu he kanmah he kan ṭha lai kan ṭhang lai ti hi ka zumh. Le cu ahcun tuchun i nan dihlak te theih awkah sawm kan duhmi hna le ka chimmi cu hi hi si. Kan nunnak hi Bawipa nih a herhmi si mi timi theih hi biapi cem. Cu cu tu tu lio le bang cu zeidah a herh? Zim kan sala kan ti le atu hi tuchun zong meeting kan tuah la le sak ding si cang. A tawlreltu nih chut it lo zan it lo in sa that lian le kan engineering pa nih an tawlrel. Architecture kan kan suaiter mi nih a tuah peng. Atu hi April le May March thla tuah awk herhmi nan tuah vial zun thla kan thok lai kan ti. Zei ruang ah dah zun thla kan thok lai? Bawipa nih a ka herh ti a hngalmi member vialte nan um. Bawipa min thang ṭha si ko seh. I ka van langhter duh rihmi cu mi cheukhat nih biakinn sak te hna kan chan i ai ton hi vanchiat taktak a relmi nan um. Dr. Van nih a pa Saci U Hrang Hlun hi Laitlang ah ka sat te hna ka fale nan si le kan nan chuah hlan ah sa thla bik pa kan ti le Hrang Hlun cu cawk cawk ping hi uk se Hakha meu ne a tuan, Falam meu ne a tuan, Matu meu ne a tuan, Thantlang meu ne a tuan. An thial lengmang. Tharuk tharuk an thial lengmang le Hakha nih bia kan sa lai ka te thlakhat la kha na thawh lai ka ti ti a ka chimmi. Falam ah kai thial le Falam ah cun Hakha thlakhat la kha ka thawh cang hnu ahcun thlakhat la kha na thawh la an ka ti ti. Ka thawh le ka thawh khawh bak ri ahcun Matupi ah kai thial hoi le Matupi ah cun thlakhat la kha biak cun rak sa ve hoi cha. Thlakhat la kha na thawh la ti le ka thawh bak ko ti. Mah cu Matupi cun December thla Thantlang ah a van i thial le tu Thantlang tlakrawh biak kangmi kan sak kha kan sak lio pi si. Nanmah lahkhah tam eimi nih nan thawh ahcun lahkhah tlawm eimi vialte chinchin nih cun an thawh lai. Cun na thawh ko la ka ti. A ze sangun oi. Hakha thlakhat lahkhah ka thawh tukum chung lawng ah. Falam ah ka thawh. Matupi ah ka thawh Thantlang ah ka thawh rih cun zeitin hme ka tuah hnga ti le. I ruat ko Bawipa nih an herh. Bawipa nih hrang hlun a herh. Ka ti le hawl hlan cem bak ah thawh. Thlakhat lahkhah cu. Mah cu chan i thlakhat lahkhah thawh timi te hna cu rak ol taktak lo mi thil khi si ve aw. A thawh le a ngaingai kan ti hi cun an fanu an fapa le an inn an lo a thih ni tiang ah Thantlang khua chung inn ṭha bik hna sami an si ko. A fale zong cu thiam bik hna an si ko. Minthang bik min si. Minung hi aw pessimistic a ṭha lei kan zoh ahcun a ṭhatnak lawng te khat. Optimistic a ṭhat lonak in a kanh kuai mei kan ruah minung pakhat hmanh hi misual bik kan ti khawh. Le cucaah cun Dr. David Van Bik a nun lio khan piangtharmi vakmi nih hin phung he an chim tuk tikah hin an timi cu na na sual tuk ti pawl kha evangelist cu an i thawh la aw na sual tuk tu zan ah hin Pathian na rat ahcun hell na tla la ti bak kha evangelist cu na sin an theih ko caw na sual tuk na sual tuk ti lawng te khan chim. David Van Bik nih cun a rak leh bakmi hna cu a timi cu na sual tuk na sual tuk tiah nan kan ti. Nanmah ti ning a ti lomi paoh na sual tuk na sual tuk kan ti le aho nupi dah ka chuh? Aho dah miah dah ka tlaih? Aho dah ka hlen? Aho dah ka vuak? Ti kha a ti hnga le evangelist pawl cu nih cun an hua tuk ve. Van bik an huatnak ah hin vanram kai man an tlolh la ti awk tluk in an hua ve. Le ka ka hei chim duhmi cu a taktak cu pessimistic. Kanmah i kan hmuh ning lawlawng he hmaan timi pa nih kan hmuh si ko cu. Le cu ahcun kan va dokter lai i Pathian nih a herhmi pa, a herhmi nu, a herhmi innchungkhar si hi thluachuah vialte lakah thluachuah ngan bik a si. Solomon cu Pathian nih a ka herh ti a hngalh i Pathian thluachuah a sang bik zong a dongtu a si. Kannih vialte zong a atu hi kei he nan ka hngalh bantukin Pathian rian ka ṭuannak kum hmanh a zat lomi nan tam deuh le mi ṭhalo i ka hmumi nan um lai i optimistic a ka hmumi nan um lai, pessimistic ka hmumi nan um lai. Biakinn zong cu kan von sala nizan ah khan sa thawng ling he nai pakhat chung kan i chawn. Ko awi ti hawi ka ti. Atu hi Chinland Council nih ting hnih an kan hal ti. Cun CDF Supporting Committee nih ting khat an kan hal a ti. Cun Chinland dirkamhtu bu nih ting khat an kan hal ting li. A dang nu bu in halmi BYF in halmi vialte cu simla kan Khrihfabu ah tukum ca lawng ah cun 10% ah khan ting khat si ting nga ba khan kan hal le thawhlawm cu la kan suai viar cang cu la pek awk um lo ti. Khrihfa upa ka au hna la zeitindah kan tuah lai tiah kan ceih ti. Kan ceih le zei si paoh ah Sathawng Ling chim ve ning ahcun CEBC Khrihfabu hi Lairam le Lai miphun caah Bawipa nih a herh ti hi ka Khrihfa upa nih an pom ti. Le cucaah cun fundraising kan tuah lai tiah an ti ti le kha zeitin hla kan tuah ne la kan ti nizan ti i a ka chimmi dawh si caw mi biathli hna phuan men ti zong ti lai ke hi a ka rem lomi nih cun na chim tuk ka kan ti zong le ka ti le fundraising kan tuah la kan ti le business a neimi paoh thingthei tuahmi paoh thongthum private store te zong store neimi paoh thongthum kan ti viar hna ti. Cun nuva rianṭuan paoh thong hnih kan ti viar hna ti. Cun pakhat lawng single lawng rianṭuan mi thong khat kan ti viar hna le tu hi kan au ka te si le mi aw an ka ngaih ahcun ah si awk si ko. Kan ram hi bantuk a buai lio kan phanh mi si ve tikah hi bantuk chan cu hmailei cu kan kal ti lo. Hi chan lio i chuak ve mi kan si zong hi kan kut kan sap awk a si tiah mipi nih an ti thawng hi ka theih ngai te ka ti. Le a ka au ya ka cahmi cu nangmah hi amah hmuh ve ning na thlacamnak a nung te ka ruah le mah hi kan program tlamtlinnak hnga thla rak kan campiak te a ka au la ka chawtmi cu si. Ah kan campiak ve hna la ka ti le tu hi kei chim duhmi cu si. Le cucaah cun kan tuah lai kan timi hi aw a cikcin ha va thawh zong hi thawh si lo. Thawh cu si. Asinain a ṭha bik a tam bik ka nan kan tukmi cu thong sarih si thong riat kan thawh a timi nan um hnga maw? Bawipa na herh ti kha biapi taktak in Solomon nih a chiahmi cu Solomon nih cun a siangpahrang sinak ca zong ram chungmi minawng hlai hna he cu ram chungmi vialte atu i maha Uriah timi zohpuah a sak zong ah khin Kawlram mirum vialte kha billion thong khat le zanga billion thong hnih thong thum ti na thawhter mi hna sak mi si. Solomon cu silo amah bak nih tuah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu chi caah cun Bawipa nih a herhmi si hi thluachuah hmuhnak si. Bawipa nih a ka herh ti hngalh lo hi thluachuah pihnak a si. Chan thong khat tiang zong dantat khotu, thluachuah petu, chan thum tiang dantat khotu Pathian. Bawipa nih a ka herh ti kan hngalhnak ah ka chim khawhmi cu kan Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen.